Sabi ng pig, yung chicken, yung dog, yung cat, yung rabbit, yung lizard, yung snake, yung sheep, yung goat, yung chicken, yung donkey, ay, yung cow, yung bird, yung bird daw, yung chicken. Ano to? Say? Ano to? Dulo. Ito. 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 Na? Nyam Nyam. Ito. Ito. Oh, ano yan? Asan yung aircon? Yung electric fan? Yung TV ni Dada? TV. Nasaan TV? Nasaan yung gitara? Ayun. Nasaan yung bag ni Mama? Ayun. Asan si Mama? Asan si Mama? Asan si Dada? Asan si Isay? Yan. Kanta ka ng twinkle, Twinkle, twinkle ka daw. twinkle, twinkle, Star. Hi ka daw. Hi. Hi ka daw. Say hi. Say hi ka na. Dali. Hi. Hi. Hi, Mama. Hi. Bye-bye ka na. Dali. Bye-bye ka na. Bye-bye. Please subscribe. So, flying kiss ka na. Flying kiss. I love you. I love you.